Oyithetha mna kubulela umfundi into asenzele yona, ngoba kaloku thina besikude nezwi likaThixo. Wafika unyana kaThixo wangena kumfundisi makathathe izinto zakhe azoma kule ndawo ka-7, ebonile uba aba ba-7 abantu bayafa, bayagula, and izwi likaThixo bakude kulo. Uthi sowungenile uphinde ubuye akho nto ihambayo, awukwazi uthandaza, uzuze ube kanti ufumene ilizwi, ube bhetele, ube kanti ukwisifo, ube bhetele noko ibe khona intwana engenileyo. Wafika umfundisi wasiselela, wayisusa inkwethu emehlweni wethu, sabona ukubi nokulungileyo. Wafuna umfundi, thina besihamba nje, abahamba besingadli nto, besingadli nto, besiyidomu. Kuthi noba uyile ecaweni uyashila, awuyiva le nto ithethwayo, kodwa awuyiva le nto ithethwayo. Ngathi uhambe uphume uhambe uyongena kwenye indawo, cause le nto iyakuhlupha, iyakukhathaza, awuva nto kodwa usecaweni. Wafika umfundisi wasohlulela. Ndithanda iimfundiso zakhe mna, afike wazifaka apha kwa-7. Ongazibambanga sozibaphinda zibambe, ongayibambanga imfundiso wamfundisi ozaphinda zibambe, ongayibambanga intshumayelo yakhe ozaphinda zibambe. Uyawungqabalala enyawo bephakathi ngaphandle, ngoba kaloku ayibambanga imfundiso wamfundisi. Umfundisi usifundisile kahle, ongafundanga usifundisile, safunda, satsho sazazi uba singomama. Thina besingazazi, uhamba ungazazi uba ngubani omuyintoni na, ungazazi. Kodwa ufika umfundisi wasinika imfundiso yakhe, sayithatha, sayifake yahlala entliziyweni. Asinaxhala ngoku, asinaxhala noba kunothwana, asinalo ixhala. Ndiyamazi ngoku Yesu yinkosi, ngumsindisi. Asiyamazi uba ngumsindisi wethu, sihamba naye. Ikhona nengoma ethi ithi sihamba naye, sihlala naye, silala naye. Sinjalo ke ngoku, sinjalo ngenxa kaMfundisi. Inenkosi umfundisi ehamba, kodwa ke mna bendifuna kuba uzawuhamba, indlu yethu imile phana, kushiyeke ivumba kakhulu, kunkenkeze amazwi kamfundisi phaa kulaa ndawo yethu. Ndiyakwazi nam behamba, kodwa sizakulandela mfundisi, sizakulandela apho uya khona, sikhona apho uyofa khona, sizawufakwa nathi, ngoba kaloku sinike imfundiso. Ngoku sikwazi. Mna ke into bendithuka ngalo benalo, into bendithuka ngalo ebantwaneni mna, kodwa ndithe ndawubamba waceba umntana uthi akumlisi umama osindisiweyo, ngoba sibe kule ndawo besixolela izolo. Amen. Ngoba sibe kule ndawo, ndiyacela lo mfundisi akukhoyo uthandaze lesekethe ingawi, ingawi lesekethe, sibambelele ekuqukumbeleni kwethu, singathi hayi mfundisi akakhona izophinda mna ndibheke ecaweni. Naba omawethu abefundisi, uma ngumfundisi fundisa, lisa izimvu zakho, ngoba sizaba ngabantu omawethu baqala kubo. Samhlala ngebhatyi, samhlala ngebhatyi, ungawuthatha laa ndawo kamfuni. Xa ndimshiya nobethunana, eyi, ndingathetha kuhle, ndiyathanda izinto intona, andikwazi ukuthetha, ndiyafuna ukuthetha xa andikwazi. Xa ndizandishiya nobethunana, ndindishiya phaa ngamazwi athi, Nkosi, ifundise. Jesus, hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Sibulela kakhulu kumama. Ndicela umntu abe mnye apha ekhaya oncedwa yinkosi, omncedayo uThixo nalapha kulo mcimbi. Noba angazama indlela, ndiyazi uba uzama njani, kodwa nokuba emva le mali kufuneka imali siyakuye esi sidinga ndifuna sihambe. Cela uorganizela ke lo mntu uzawuhlala phaa emva nesitulo, axhume le mali, abale le mali, abe nephepha phaa kuye. Uzayibhala uba yeyomama, ayibhale uba yimalini. Andizibala ngalo ixesha lokwenza lo msebenzi mna. Ngoku ndicela umntu ezosenzela loo nkonzo. Amen. Cela ufumane isitulo mama, ubheke phaa emva. Haleluya, siyabulela. Ithi gelekeqe, ithi gelekeqe, ithi gelekeqe ezulwini. Amen. Ithini ingoma? Ithi gelekeqe, ithi gelekeqe ezulwini. Ayontombi yodwa ke ithi gelekeqe. Nomfana uyakwazi ukuthi gelekeqe. Notata uyakwazi ukuthi gelekeqe. Nomama uyakwazi ukuthi gelekeqe. Yabona uSathane abaphandla isono sintanisa ngendlela engummangaliso. Ungayijongi icalanye le nto yokuthi gelekeqe. Funeke naphaa kuso uthi gelekeqe ube kude. Ungutata, ungumama, ungusisi, ungubhuti, ungumntwana. Amen. Uzimele njengoThixo wakho uthi gelekeqe. Haleluya. Ungatyanga xesha torho, andifuna ubethwa ngumfundisi wam. Haleluya. Sizawungena kobrada. Amen. Sizawucela ke eligama lokugqibela apha andichani. Hlekani nomnye weebrada wesibini. Sizawucela ke oobrada bakhaphe izithethi zabo. Amen. Banayo ingoma. Iyo lendlela, iyo lendlela, iyo. Haleluya. Ngixolisa mntana Nkosi. Aba bantu bame apha ngaphambili ndinokholo olungummangaliso lokuthi bayazalwa. Haleluya. Bayazalwa. Oomama kumele bathe qoqosho, lootata bathe qoqosho, bakhapha oonyana babo. Uyafuna uthetha laa bhuti but akababoni oomama, akababoni ootata, akababoni ootata wabo bekhapha oobhuti babo bezawuthetha. Amen. Sisindisiwe ngegazi elikaJesu uMsindisi. Sisindisiwe ngegazi elikaJesu. Thina siyavuya sonwabile, siyavuya siyavuya, siyavuya, siyavuya thina, siyavuya thina, siyavuya, siyavuya, siyavuya thina, siyavuya thina. Sisindisiwe elikaJesu. Siyavuya, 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 siyavuya thina, siyavuya thina, siyavuya, siyavuya, siyavuya thina, siyavuya thina, siyavuya, siyavuya, siyavuya thina, siyavuya thina. Hallelujah. Hallelujah. Egameni likaYesu waseNazaretha, kumnandi kakhulu ukuba lapha. Sikwenye inkonzo njengokuba nindibona. Mhlawumbi abanye bendigqibele ndingulowa, nditshintshile ngoku. Ndingomnye ngoku, ndikwenye inkonzo mna. Haleluya. Into engatshintshanga ngeseligama ndinguBrother Hlekane. Haleluya. NdingwakwaHlekane, kubalulekile ke ndisindisiwe. Mandiphinde ke ndizibusele ngaphakathi kutata umfundisi. Endizawuthi igama namhlanje ndithi nguPondo Sancho. Haleluya. Utata simthanda kakhulu. Haleluya. Ndiyanyanzela ke, andikwazi ukuma kule ndawo. Ndibuhlungu kakhulu kodwa ndonasa intlungu yam, ndonasa uvuyo. Haleluya. Akumnandanga kum namhlanje kodwa ke kumnandi. Haleluya. Xa sizawushiwa ke ngutata umfundisi esiya kwenye indawo. Haleluya. Ndizibusela ke kootata bakhona ngaphakathi ngelihle igama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ndibulise ke ngokuzithoba kutata unazo, tata umfundisi, tata omkhulu, ngelihle igama likaYesu. Ndicela nje ukuba xalula ndibulise nakutata uBotwana ngelihle igama likaYesu. Ndibulise nakutata umfundisi, tata uMkhaliphi, ngelihle igama ke likaYesu Kristu. Ndingamlibelanga utata uManti ngelihle ke igama likaYesu waseNazaretha. Amen. Siye sanengweba kakhulu ukuba nani bootata bam. Haleluya. Singaba bantu batsha. Haleluya. Niye nayibamba ivangeli. Haleluya. Nayiphila. Haleluya. Yabonakala le nto nathi sizawuba ngootata bangomso abaphile ivangeli. Haleluya. Ndibulise ke kothunam nakoomama ngelihle ke igama likaYesu Kristu waseNazaretha, koomama abakhulu bonke ngelihle igama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ndibulise ke kulutsha, kwiintsizwa, kwiintombi ngelihle ke igama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ndibulise ke kwiSunday School, kulutsha, kubantwana abancinci ngelihle ke igama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Size kwenye inkonzo apha sothetha ke notamfundisi. Haleluya. Bendizawunika ubrother wam kodwa ndizawuthi qabaqaba nje egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Siyabulela kakhulu ke uThixo ke phambi koba ndithethe. Ikhona into ethi qatha kum. Ndibawela nongathethi mani. Ikhona nje i-50 rand uba ndiwuvale lo mlomo singathethi mani, asinawo amazwi. Kodwa uba ndifuna sithethe nawubeka ngaphezulu kum. Haleluya. Hallelujah. Glory to God. Isukile indaba. I-50 rand ithi amasinike ispeech kumfundisi. Ebandla lithini? Liyavuma. Akakwazi utsho ngomlomo. Awukwazi utsho ngomlomo. I-50 rand imile ithi abathithi. Lo bhutana xesha lithe lapho uzawuhamba zemkhulula. Ibe kanti khaya kwamazwi ebeka ispeech kumfundisi. Niyavuma. Iza kaloku mama nento abephikisa le yabo bathetha ngayo bethi abathethi ngayo. Ngayo ngomlomo. Ngiyazwisakala. Ngabe utata ikhona icala abafuna ulenza sazi. Kodwa nyana bamile bathi asithethi. 50-50. Hayi, ayikathethi mama. Ziyalingana. Ithi le ayithethi. Uba nina nizawufuna ukoyisa. Oh. Oh, ntoni nasisi la? Ukhathaza kangaka nje. Ntoni ukuhlukumeza ngisaqhuba inkonzo yam kamnandi ngolu hlobo. Tyhini Esther. Oh, hayi lo sisi lo utheza amandla. Ithi ke hayi ndasekhaya utata akavumi lisuka kude for uba ndizophelelwa ngamandla ke nabo ndizogqibela. Amen. R100 ithi asithethi. I-R70 ithi thethani. Asikwazi ukuthetha nge-R70 tu bethwana. Andihamba ngenye indlela. Hallelujah. Sime nge-100 apha sithi asithethi. Ndizayilungisa utata uthini kahle kahle. Hayi uba utata uqhubekile nje yabona. Ngoku funeka ndi-understand bebheka ngalo. Masizamlinde ixhego lam lizawubuya. Masibe sisima basithi 100 ithi asithethi. Ithi 70 makuthethwa asikwazi uthetha nge-70. So 100. Yho. I-170 ithi makuthethwe, i-100 ithi makungathethwa. Nithini madoda? Niyathetha? Masithi utata abuye because ndibona indlela ebekwe ngayo. Ifike yangena phakathi izokwakha uxolo yona la 100. Sibe sibeka sisingayiphazamisi uzozinika uzilungise. Glory to Jesus. Sisamile apha nge-100 isithi asithethi, i-70 ithi mawuthethwe. Ithini into? Bazawuhamba bakhulu kodlala phantsi nezo zibusiso uThixo bezibeke kubo bebezawuzithetha kulo mfundisi bazawuhamba. Utsho ngantoni na mama? Ah, umfundisi wam uzengenye indlela lo. Yeah? Ithi 200 mabathethe. Ithi 100 asithethi. Sekubuhlungu ukuthi akunazo kangako indawo akuyo. Amen. Kodwa kasizame ngesicathamiya mani sithi Golgotha kancinci nje. Sisalindile na. Siye sithi xa siye saye emzini kukho okwehlileyo, sibe nelaa lizwi lithi anehlanga nengehlanga. Ithi ibandla lithi thethani nge-400. Hayi, noba nisayithetha ngale yenu. Ya. So ke siyanike ke ukuthi uba nithethe. Amen. Amen bathandekayo. Amen bathandekayo. Amen. Qale ngithathe ithuba ndizimisele kubheka abakhoyo ngaphakathi ngelihle igama. Ndizimisele koomama abakhoyo ngelihle igama. Ulutsha lusezikolweni umntu okhoyo ngaphakathi ngelihle igama. Amen. Lo uthethayo ngusakhe wakaMakhobane ifana nesisiwe. Bangcwele before ngiqale oh ndithi abantu basekhaya ndiyabazi ngoba bengena phakathi kuthiwe size ethekweni right but ingathi sesifihlweni ceba bafake uYoshua njengoba bayamthanda uYoshua.